Dahut, l'épousée de la mer, un livre photos et légendes. C'était au temps où nos contrées avaient été envahies par les peuples germains. C'était au temps où le vase de Soissons attendait d'être brisé. En ce temps-là, en Bretonie, il y avait le pays de Cornouailles, et ce royaume était gouverné par un jeune roi. Gradelon était son nom. Jeune, beau, l'aventure dans l'esprit, le glaive à la main, il combattait avec vaillance et courage les envahisseurs. Il soumettait les peuples ennemis. Avec sa flotte, il naviguait sur toutes les mers, et il ramenait dans son royaume de l'or, de l'argent, des tissus précieux. Un jour où il était revenu dans son royaume depuis quelques semaines, l'ennui se fit sentir. Il aimait se promener dans la ville, et c'est dans une auberge où il avait fait un arrêt qu'il entendit. Dans un pays du Nord, il existe un gigantesque trésor, de l'or, de l'argent, de l'airain, des armes, des bijoux à foison. Mais il est gardé par une magicienne très puissante. Il paraît qu'elle est d'une beauté merveilleuse. Alors, il décida d'aller sur les mers du Nord. Aussitôt dit, aussitôt fait. Il laissa son royaume dans les mains de ses conseillers, le moine Guénolé et l'ermite Corentin. Et sa flotte partit. Son navire navigua sur les mers boréales. Le vent devint de plus en plus froid. Les voiles ne pouvaient plus se gonfler tant elles étaient raidies par le gel. De nombreux marins trouvèrent la mort tant il faisait froid. La mer elle-même charriait des blocs de glace. Les marins lui disaient sans cesse « Sire, retournons en Cornouailles, nos femmes et enfants nous y attendent. » Mais lui ne savait que répondre « Allons vers le nord, toujours plus au nord. » Mais la colère grondait à bord. Les marins étaient devenus mutins. Dès qu'ils en eurent l'occasion, ils laissèrent leur roi sur une île chevauchée par les vents glacés. Le roi était courageux. Sur cette plage recouverte de galets coupants, de coquillages brisés, de varechs pétrifiés par le linceul blanc de la neige, il a marché. Et il marchait, il tombait, il se relevait, il marchait, il tombait, il se relevait. Dans le noir de la nuit boréale surgit l'ombre d'une citadelle. Gradelon en fit le tour sans trouver une entrée. C'était en faisant un second tour que son regard tomba sur une brèche qui se trouvait dans la muraille. Il s'y engouffra. Les parois étaient si serrées qu'il dut y pénétrer en resserrant ses épaules. Ses yeux durent percer l'obscurité avant d'arriver dans une grande salle éclairée par des dizaines de torches et richement ornée de tapisseries les unes plus belles que les autres. Serait-ce la demeure du soleil, se disait-il en admirant la salle si bien éclairée? Et c'est là qu'il l'a vue, elle. Elle, c'est Malgven, la magicienne des régions boréales. Elle était assise dignement sur un trône en or, et elle portait sur sa robe une armure qui resplendissait comme le soleil. À sa taille, une ceinture d'or qui retenait une épée, dont la garde était recouverte d'or et de diamants. « Je t'attendais, Gradelon, roi valeureux, les augures m'avaient prévenu de ton arrivée. Je veux me battre et te tuer. » Et tout le jour, tous deux ont combattu.
c'était le choc des épées sur les écus. Ils ont lutté tant et tant qu'aucun des deux n'était vainqueur. Haletante, elle lui dit « Si tu veux de moi, je peux te suivre en ton pays, mais sache que je ne suis pas libre. Mon époux est le roi, et il est bien vieux, et cela fait bien longtemps que son bras n'a plus la force de soulever une épée. Sa voix était si chaude, son regard si franc et si bleu, que Gradelon succomba à l'amour. Le regard de Gradelon était enchanté. Il ne pouvait sortir de sa bouche aucune parole. Nous attendrons cette nuit pour le faire passer de vie à trépas. Ensuite je serai à toi, et tu m'emmèneras dans ton royaume. » Morvac, le cheval ailé de Malgven attendait sur la terrasse du palais. Les deux amants ont enfourché le cheval volant. Il a étendu ses ailes et a volé dans les airs. Dans les airs, le temps a autant de prise que le vent qui s'engouffrait dans la chevelure blonde de la reine. Longtemps ou pas longtemps, rapidement ou pas rapidement, le temps se joue du temps. Toujours est-il que Gradelon aperçut sa flotte et sa nef royale. Alors Morvac, le cheval magnifique qui vole, posa ses jambes sur le pont de la nef royale. Quelle surprise pour les marins! Ils avaient abandonné leur roi et le voilà devant eux. De peur et de respect, ils firent allégeance, posant un genou sur le sol, la tête recourbée vers le bas. « Sire, pardonnez-nous, c'était folie de notre part. » Gradelon, amoureux, a été magnanime. Il leur a donné son pardon. Dès que Malgven a posé le pied sur le pont de la nef, une tempête terrible a éclaté. La flotte s'est mise à tourner dans tous les sens. Les nefs perdaient leur route. Les marins ne voyaient plus ni le soleil, le jour, ni la lune, ni les étoiles, la nuit. Des vents violents déchiraient les voiles, des éclairs zébraient le ciel noir. Les nefs, au milieu de l'océan déchaîné, n'étaient que des coquilles de noix. La tempête s'est jouée du temps, durant tant et tant, tant et tant, tant et tant, tant et tant, qu'elle cessa au moment où Malgven donna naissance aux fruits de leur amour, une petite fille aussi belle que sa mère. Son nom était Dahut. Au moment de la naissance, Malgven a fermé les yeux, son souffle s'en est allé, et elle est partie rejoindre ses ancêtres. Comme cela était de coutume, le corps a été enveloppé par une voile et jeté à la mer. Le corps s'est enfoncé dans les profondeurs marines. Gradelon est rentré au palais et n'a plus jamais voulu reprendre la mer. Auprès de lui, Dahut grandissait en beauté, certes, mais surtout en caprice. Quand elle était dans le ventre de sa mère, les dieux et déesses avaient veillé sur elle. Alors maintenant, tout ce qu'elle demandait, ordonnait, lui était accordé. Le jour où Dahut eut 18 ans, elle se rendit dans la chambre de son père. Comme à son habitude, il était assis sur un siège, son regard perdu qui allait rejoindre sa bien-aimée. Dahut s'est approché et sur son épaule a déposé sa main. Le roi a sursauté. « C'est toi, Malgven, ma bi... » »« Ah, non, c'est toi, Dahut. Que viens-tu faire ici? Pourquoi troubler mes pensées ?»« Père, tout ici est si triste, hein, tous pleurent, même les murs pleurent, personne ne rit, tout est si triste. Je ne veux plus vivre ici, je veux créer ma ville, où la joie et les rires, les fêtes et la fortune régneront. Fais-moi construire une ville qui sera mienne, je lui donnerai le nom d'Is. » Le roi était très riche, ses coffres regorgeaient de richesses. Aussi Dahut puisa dans tous ses trésors.
Au bord de la mer, au pied d'une colline de pierre, une ville commença à sortir des rochers. Bientôt, ce ne fut que dentelle de pierre rose, des palais, des maisons de toute beauté, des escaliers, des fontaines, des places s'érigeaient. La magnificence de la ville fut racontée par les poètes, et bientôt de riches marchands, de nobles seigneurs, des chevaliers arrivèrent en grand nombre en quête de fortune et de gloire. Dahut avait pris l'habitude de se rendre sur la terrasse de son palais et de contempler sa ville. Ce n'était que joie et rire. Toute la journée, c'était des tournois, des chasses. Tous les soirs, ce n'était que banquets et fêtes. Mais une nuit, une clameur retentit dans la ville. « Dahut, notre reine, Dahut, aidez-nous !» La mer entrait dans la ville telle une sauvageonne, bondissait à l'assaut des maisons et y pénétrait, gravissait les escaliers. L'eau s'engouffrait par les portes, débordait par les fenêtres, noyait les pavés des rues. Tout n'était que cris, hurlements, pleurs. La peur se lisait sur les visages, les cadavres jonchaient l'intérieur des maisons et des rues. Toute la ville était ravagée. Aussi, Dahut est allé voir son père et lui demanda son aide. « Ma fille, je ne peux rien pour toi, tu as vidé tous mes coffres. » Aussi, dès la nuit suivante, quand la mer s'est retirée dans ses retranchements, Dahut, discrètement, a poussé une barque à l'eau et a traversé le bras de mer. Arrivé sur une île où la nuit était bien noire, n'étant ni éclairée par un rayon de lune, ni par une étoile dans le ciel, elle a traversé une forêt où les langues de brouillard passaient entre les arbres. C'était le silence. Tout à coup, un feu. Alors Dahut s'est agenouillé sur le sol et a appelé « Déesse, déesse, venez à moi, venez à mon aide !» Et 3 langues de brouillard ont quitté les arbres et se sont approchées de la jeune reine. « Que veux-tu, Dahut, fille de Malgven? Qu'attends-tu de nous? Déesse, déesse, me voilà dans un grand désarroi, ma ville, ma chère ville, engloutie par les eaux marines. Construisez-moi une digue qui la protège à tout jamais. Va, Dahut, fille de Malgven, va, ton vœu sera exaucé. » Alors, la jeune reine a retraversé le bras de mer et en arrivant dans sa ville, une surprise. Une puissante digue protégeait la ville des assauts de la mer. Une digue qui avait 7 énormes portes de bronze. Les portes étaient fermées par 7 énormes clés en or. Dahut a pris les 7 clés et s'est rendue auprès du roi, son père. Là, elle lui a remis les clés de la ville. Ainsi, la ville sera en sûreté, se disait-elle. La ville a recommencé à fleurir, et la ville était encore plus belle. Dans les rues, les maisons, ce n'était que rire, fêtes, festins, tournois, danses et musique. De riches marchands, des artisans, des chevaliers, des poètes faisaient de la ville un bouillonnement de richesses. Cela aurait pu durer longtemps si l'envie n'était entrée dans le cœur des habitants. Ainsi donc, un jour, « Dahut, notre reine, Dahut, nous voulons plus de richesses, nous voulons une flotte puissante. » Cette nuit-là, la reine s'est rendue à nouveau sur l'île des prêtresses. « Déesse, déesse, venez à moi, venez à mon aide. Que veux-tu, Dahut, fille de Malgven, qu'attends-tu de nous? » Déesse, déesse, mon peuple veut une flotte très puissante pour avoir plus de richesses et de pouvoir. Offrez-moi cette flotte. Va, Dahut, fille de Malgven, va. Ton vœu sera exaucé, mais sache que cette île disparaîtra à jamais. Plus jamais tu ne pourras nous demander quelque chose d'autre. Et une fois quitté l'île, s'approchant de la ville, Dahut vit une flotte superbe, magnifique. Des navires puissants, armés pour combattre et vaincre les autres flottes. Si la ville d'Is était riche, maintenant ses coffres
tenir le cœur des hommes entre ses mains. Pour cela, tous les matins, quand le soleil venait offrir ses premiers rayons à l'océan, la jeune reine se rendait sur la plage. Lentement, elle laissait couler sa chemise légère sur son corps gracile. À ses pieds, elle ondulait, ressemblant à l'écume de mer. L'eau caressait ses pieds, l'appelait. Dahut alors s'avançait dans l'eau. L'eau l'entourait, l'enveloppait, la caressait, la lovait. Dahut chantait. Ô océan, sois à moi comme je suis à toi. Je t'aimerai toujours, je te serai fidèle. Offre-moi toutes les nuits des jeunes hommes vaillants et gaillards. Chaque matin, ils te seront rendus. Et c'est ainsi que chaque soir, dans son palais, alors qu'elle festoyait avec ses convives, son regard tombait sur un jeune homme qui venait d'arriver dans la cité. Un serviteur fidèle qui connaissait les goûts de sa maîtresse s'approchait de celui qui allait devenir l'amant d'une nuit. Lui, charmé par tant de grâce et de regards chaleureux, imagine les délices de la nuit. Il était à peine minuit que la jeune reine se retira dans ses appartements, et quelques instants plus tard, le serviteur emmenait le jeune homme choisi. Avant de le laisser entrer dans la chambre royale, il lui tend un foulard rouge. « Demain matin, quand tu quitteras le lit de la reine et que tu sortiras de sa chambre, tu mettras ce foulard sur ta tête. » Cette nuit-là a été la plus belle pour le jeune homme. Son amante non seulement était belle, mais tendre et amoureuse. Les plaisirs amoureux, la jouissance, les cris roulaient dans la chambre. Mais quand l'aurore est arrivée, le jeune amant a quitté la chambre. Il avait beau la regarder et lui parler et la supplier de rester, rien n'y faisait, elle ne lui lançait même pas un regard. Le serviteur de la reine attendait et lui demanda de mettre le foulard rouge sur sa tête. Une fois fait, le foulard se transforma en masque qui serra et étrangla le jeune homme. Le serviteur de la reine emmena sur son cheval le corps vidé de la vie, et au-dessus d'une falaise surmontant la mer, il le jeta dans les flots. Et cela se déroulait ainsi tous les soirs et tous les matins. Pourtant, un jour où elle se promenait dans la ville, elle aperçut un homme vêtu de rouge. Sa prestance, son élégance ont attiré son regard, et elle, qui n'avait jamais ressenti d'élan amoureux, a senti son cœur battre à tout rompre. Il a disparu au détour d'une rue. Elle le chercha, mais ne le trouva. Il réapparut sur une place et disparut à nouveau. Elle courut vers l'endroit où elle venait de l'apercevoir. Rien n'y fit, il n'était pas là. Elle le chercha partout dans la ville, elle le chercha toute la journée, elle le retrouva au banquet. Elle le regarda intensément, il ne la vit même pas. D'ailleurs, il ne regardait non plus les autres femmes. Elle l'invita à se rendre auprès d'elle en lui disant « Nous pourrions faire connaissance ». Mais même assis auprès de la belle Dahut, il resta sourd à ses questions. Il ne la regarda pas. Elle lui sourit, il ne lui rendit pas son sourire. Cela dura ainsi plusieurs jours et soirs jusqu'au moment où elle lui demanda « Que voulez-vous? Vous ennuyez-vous avec moi? Les fêtes ne sont pas à votre goût ?» Avec indifférence, il lui répondit « Si c'est tout ce que vous avez à offrir, c'est normal que je m'ennuie. » Elle en a été tellement surprise, se reprenant « Que puis-je faire pour vous être agréable ?» Je veux des duels, des combats où le sang coulera, où la mort sera la fin des souffrances. Alors, à partir de ce moment-là, dans les rues, sur les places, dans les maisons, des combats se déroulèrent où un seul des combattants restait en vie. La terre de la ville d'Is but le sang des hommes. Pourtant, l'homme habillé de rouge disparaissait toute la journée. Et un jour qu'elle était à sa recherche, elle le trouva assis dans l'herbe au sommet d'une colline. Passant une main sur son épaule, elle lui dit « Je vous aime et je vous veux comme mari. Venez cette nuit dans ma chambre. » Elle l'a attendu, frémissante, une bonne partie de la nuit, et enfin, quand il est entré dans la chambre, la jeune reine était à sa fenêtre et regardait la mer. « L'océan est démonté ce soir. »
Il doit être jaloux de vous. Qu'importe. Vous êtes la maîtresse de cette ville et de ses portes de bronze. L'océan ne peut rien. Si j'en suis la maîtresse, mon père en est le gardien, c'est lui qui garde les clés en or des portes d'airain de la digue. Comment? Je ne vous épouserai que lorsque vous aurez les clés en votre possession. Alors, en compagnie de l'étranger habillé de rouge sur un fier destrier, elle galopa vers le palais de son père. En entrant dans sa chambre, elle le vit dans un fauteuil face à la mer. Ses yeux étaient fermés, il dormait profondément, sa couverture était tombée. Tendrement, elle la remit sur les genoux de son père. Ensuite, délicatement, elle retira les clés de la chaîne qui se trouvait autour du cou du roi. Les clés à la main, sans se retourner, elle les tendit à celui qui l'accompagnait. Mais lorsqu'elle se retourna, quelle surprise! Il avait disparu. Elle le chercha partout, partout dans le palais royal. Nenni, il n'y était pas. Elle se rendit aux écuries, son cheval n'était plus là. Elle enfourcha le sien et se rendit à Is. Elle le chercha partout, partout, dans son palais, dans sa ville. Nenni, il n'y était pas. Elle le vit à un certain moment, alors qu'elle était sur sa terrasse et regardait la mer hurlante. Son rire lui arrivait aux oreilles. Il ouvrait les portes. Elle hurlait. Mais il riait, d'un rire diabolique, paraît-il. La mer s'engouffrait dans la ville et en prit possession. Tous trouvèrent la mort. L'océan grimpait et atteignit alors la terrasse. Ce fut à ce moment-là qu'arriva Gradelon sur le dos de Morvac. Il attrapa sa fille, mais une voix venue du ciel dit « Rends-la à son fiancé ». Le roi ne le voulait pas, mais Morvac ne pouvait plus soutenir son poids, et déjà ses sabots frôlaient l'eau salée. « Rends-la à son fiancé !» Ce fut Daüd qui lâcha prise et tomba dans les flots tumultueux. La cité d'Is a disparu dans les profondeurs de la mer, mais on dit que le son des cloches arrive parfois aux oreilles. On dit aussi que la cité d'Is serait enfouie dans la baie de Douarnenez. Quelquefois, on aperçoit sur un rocher une sirène qui chante en peignant ses longs cheveux blonds. « As-tu vu, pêcheur, la fille de la mer, peignant ses longs cheveux d'or au grand soleil sur le bord de l'eau ? J'ai vu la blanche fille de la mer, je l'ai même entendue chanter, plaintif était l'air et la chanson. » Une sirène, diriez-vous? Oui, elle se nomme Marie Morgane parce qu'elle est née sur la mer.